Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail a'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para alim ulama, wabil khusus sahabat saya, Besti Gus Alamuddin Rois. Tepuk tangan untuk beliau. Tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, takmir masjid dan musola yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya termasuk TNI Polri, Bapak Camat, Kepala Desa, RT RW yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka memperingati HUT RI ke-78 Desa Ngempel, Desa Ngampel Wetan, Kecamatan Ngampel, Kabupaten Kendal yang saya banggakan. Bapak Ibu, warga masyarakat Ngampel yang berbahagia, naipit ontel beli duren. Orang Ngampel, kamu keren. Beli besi, minumnya susu. Hai Mbak MC, I love you. Codot. Alhamdulillahirabbil alamin. Berbahagia malam hari ini saya bisa sowan ditemani sahabat saya Gus Alam. Mudah-mudahan pertemuan malam hari ini menjadi bukti nyata bahwa kita mencintai ilmu. Amin. Al-farqu bainana wa bainal hayawan mahabbatul ilmi. Yang membedakan antara manusia dengan hewan itu adalah kecintaannya dengan ilmu. Kalau sama-sama seneng makan, hewan juga seneng makan. Bahkan sapi itu nggak pernah kenyang. Makanya kenapa mulutnya gayemi terus. Itu artinya kalau ibu-ibu mendengarkan pengajian sambil makan, saya curiga jangan-jangan keturunannya. Kalau hanya sekedar kawin, maka hewan itu kawinnya lebih banyak dibandingkan manusia. Buktinya apa? Karena hewan itu pasangannya jauh lebih banyak, didik-didik kawin. Maka kok manusia hanya mengandalkan suka kawinnya, nggak ada bedanya dengan hewan. Satu-satunya yang membedakan antara kita dengan hewan itu adalah mahabbatul ilmi, rasa cintanya terhadap ilmu. Saya meyakini ikhtiar yang dilakukan oleh panitia malam hari ini adalah merupakan wujud cintanya orang Ngampel terhadap ilmu. Maka begitu pentingnya soal ilmu. Dalam kitab Wasiyatul Mustafa, Rasulullah Muhammad SAW berpesan, idza madha 'alal mar'i arba'una sabahan walam yujalisul ulama qasa qalbuhu wa jasara 'alal kabair li'annal ilma hayatul qulub. Ketika seseorang melewati 40 hari dan dia belum pernah ngaji bersama para kiai,
maka berpotensi hatinya menjadi keras, atos, dan berpotensi melakukan dosa-dosa besar. Kenapa? Li'annal ilma hayatul qulub, karena ilmu itu merupakan cara untuk menghidupkan hati. Maka saya melihat di sini Bapak Ibu, saya yakin Anda antusias bukan karena siapa yang ngaji, tapi karena saya yakin karena Anda cinta dengan majelis ilmu. Amin. Sering kali kita mendengar ungdur maqala walatang dur mangkola. Lihatlah apa yang disampaikan, jangan lihat siapa yang menyampaikan. Tapi faktanya hari ini siapa penyampai itu menjadi penting. Makanya kadang-kadang kalau kita diundang pengajian ramesti mangkat kakean sambat, tapi lak tonggone nanggap jatilan, nanggap jaran kepang ra diundang mangkat. Pada jaran kepang ki ngundang demit, kok sing teko wong ngampel wetan. Berarti wong ngampel wetan kaya demit. Berarti lurai lurah demit. Bocahe sing ndi? Oh kae. Halo lurah demit. Maka ibu bapak yang saya muliakan, begitu pentingnya ilmu itu, kemudian Allah menanyakan dengan tegas di dalam Al-Quran, qul hal yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun. Apa to padha wong sing gelem sinau karo sing ra gelem sinau? Apa to padha wong sing tau ngaji karo sing ra tau ngaji? Mesti beda. Sebelum Abadim niku sedo, saat rame-ramenya nama saya dibully gara-gara saya ceramah di gereja, yang menurut sebagian besar orang saya itu tidak alim. Kula niku tasik kemutan rikala sowan kali Gus Alam ke almarhum. Beliau mengatakan apa? Qalilum minal yakin khairum min kasirim minal ilmi wal amal. Saat itu orang mengatakan Miftah ki goblok, ora pinter. Mbah Dim itu bela saya. Apa beliau sampaikan? Yang dimiliki Miftah itu sedikit tapi manfaat. Sementara banyak orang yang punya banyak tapi tidak manfaat. Maka di saat saya dibully Miftah goblok, saya jawab ora apa-apa, goblok we payu daripada ngalim cangkemmu ora payu. Betul Bu? Makanya ibu-ibu kalau punya anak nggak terlalu pinter, jangan dianggap sebagai sebuah kekurangan. Kewajiban anakmu itu belajar. Soal alim atau tidak itu bukan tanggung jawab anakmu. Anakmu mondok ning Al-Fadlu wal Fadilah, kok sak kelas goblok dewi. Begitu pulang kampung dia berpotensi menjadi yang paling alim. Kenapa? Karena sak kampung sing mondok mong anakmu dewe. Maka kita itu nggak boleh insecure. Apa kuwi? Underestimate. Harus confident tapi jangan over confident. Harus pede tapi nggak boleh over pede. Ini kalau saya lihat yang pakai belangkon ini pede ini. Ndase karo belangkonnya gede ndase. Melu-melu nganggo kacamata ireng, malah kayak tukang las. Nama ini Mas Inten? Oh Supriyono. Oh Pak Bayan nih. Panesan rupanya kayak bengkok. Pak Kadus Supriyono. Nah, persoalan alim tidak alim itu tidak penting menurut saya. Karena apa? Manusia itu kewajibannya ikhtiar, sukses itu urusannya Allah. Maka saya selalu mengatakan fokuslah kepada proses, jangan berorientasi kepada hasil. Karena manusia itu kewajibannya berusaha, bukan berhasil. Maka kalau kalian melihat orang yang sukses, jangan lihat kesuksesannya, tapi lihatlah usahanya. Disitulah kenapa saya sering mengatakan orang sukses memahami proses,
orang gagal banyak protes. Kok jenengan mirsani Gus Alam jadi anggota DPR sukses, sing didelok mboten sukses, tapi lihat prosesnya pasti panjang. Nah, awake dhewe ngaji niki mboten duwe tujuan pinter. Wong sejatine wong semakin ngerti niku semakin goblok. Dadi wong alim karo wong goblok niku nyuwun sewu malah penak dadi wong goblok. Soalnya wong goblok niku ora duwe tanggungan. Wong alim justru tanggung jawabnya gede. Mila lak diitung-itung wong ngaji, kula sing ngomong kalian jenengan sing ngrungokke. Niku lak kula hitung nganggo kalkulator, malah pahalane kathah sing ngrungokke. Jenengan nembe niat mangkat ngaji lungguh ra usah nulis, ra usah nyatet, disambil liyer-liyer ngantuk kalau lendetan pager. Sandaran ngoten niku nyuwun sewu, niku pahalane gede. Bahkan lebih besar dibandingkan sedekah 1000 unta yang digunakan untuk perang. Poena Pak. Kayak ibu-ibu ini ku ngaji karo kipas-kipas, ora apa-apa yuk. Aku ngerti kowe iki kipas-kipas ora mergo wedi panas, tapi mergo wedi wedake luntur. Iki lho kat mau ngene wae. Bahasan tak sawang subhanallah, alise sak galengan. Wis tuwa jilbabe pink. Iki bojone Supriyono kuwi. Nah. Dadi nyuwun sewu. Jenengan iki lungguh anteng ngoten iki lungguh apa adanya. Wis ngerungokke sinambi ngantuk. Niku pahalane pun gede. Bahkan jauh hari begitu diumumkan sesuk ning di depan balai desa Ngampel Wetan ana pengajian karo Gus Miftah karo Gus Alam. Jenengan pasang niat, nembe pasang niat mawon sudah berpahala. Aku sesuk ngaji. Begitu jenengan mangkat ngaji tenan, man kharaja fi talabil ilmi fa huwa fi sabilillah hatta yarji'a. Niki statusnya jenengan niku sampai mulih insyaallah dalam tanggungan Allah fi sabilillah. Amin. Mila kok Supriyono mati ning panggung kabotan blangkon umpamane niku matine sangit. Jadi kaya jenengan niku niat jauh hari aku esuk melu pengajian itu sudah berpahala. Ngrungokke tambah pahala. Langsung kondur mungkin dipraktekke pengajiane pahalane tambah. Tapi lah wong kaya kula niki abot tanggung jawabe. Nembe buka assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, langsung dielekke kali Gusti Allah. Miftah eling-elingan. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Aja nganti kowe iso ngomong ora iso nglakoni Miftah. Soale napa? Kabura maqtan indallahi ang taqulu ma la taf'alun. Sampai kowe iso ngomong ora iso nglakoni, Allah murka. Aja nganti kowe dadi kemung Tony Boster waton muni ndobose banter. Becak tanpa pir waton jeplak tanpa mikir. Ban becak tanpa pelek waton jeplak orang nganggo utek. Gajah diblangkoni Supriyono. Maka jangan sampai kita melewatkan majelis ilmu. Saking pentingnya majelis ilmu menika nyuwun sewu. Idza marartum bi riyadil jannah fartau. La ana taman surga mandeka. Napa ingkang dipun maksud taman surga teng alam donya? Wa ma ya riyadul jannah ya Rasulullah. Menika tasih teng alam donya Gus Kanjeng Nabi. Napa ingkang panjenengan maksud kali taman surga? Hiya khilaqud dzikri wa majalisul ilmi. Yaitu majelis zikir dan majelis ilmu. Mila jenengan pirsani, kaya Abah Dim niku ngaji nggih mboten nate leren. Kula niku Ramadan sering nyimak Instagrame Gus Alam live Abah ngaji. Arba'in Nawawi kula nyemak saking Yogya. Kula matur rikala kula sowan Bah, kula wingi melu ningali melu nderek ngaji Arba'in Nawawi melalui Instagrame Gus Alam. Kula mangijazahi Bah.
Ya we, Arba'in Nawawi tak ijazahke ning awakmu. Long life education. Yang namanya belajar itu sampai meninggal, minal mahdi ilal lahdi. Itulah alasan kenapa saya kuliah lagi. Mboten gemen-gemen, kula kuliah S2 di 3 tempat. Unisula, kula njiko pendidikan agama Islam. Universitas Negeri Semarang, kula njiko pendidikan seni. UIN Jogja, kula njiko perbandingan agama. Usuluddin. Soalnya napa? Supaya bocah-bocah niku kayak Miftah sing dianggap sukses wae gelem kuliah, mosok aku ora. Wone kula niku kuliah mboten rampung. Akhirnya kula rampung nggih soalnya napa? Kula ngaji teng Malang, ana bocah cilik umur 7 tahun munggah panggung. Kula takoni, "Kenapa kamu naik panggung?" "Saya mengidolakan Gus Miftah." "Kenapa kamu mengidolakan Gus Miftah?" "Jadi Gus Miftah itu enak, kuliah nggak selesai bisa terkenal." Modar ya aku. Maka saya putuskan kuliah lagi. Soalnya napa? Ngestokaken dawuh minal mahdi ilal lahdi. Mila kaya jenengan ngoten iki nyuwun saya wis tua-tua ora iso nyantri ning Al-Fadlu wal Fadilah. Cara golek ilmu sing paling gampang pripun? Derek pengajian. Mila Kanjeng Nabi dawuh, "Alaikum bimujalasatil ulama." Kudu sregep tengok-tengok ngaji kali para kiai lan ulama. Wastimai kalamil hukama, ngrungokke omongane para hukama. Rakyate ya pemimpine, ya lurahe, ya kaduse, ya bayane. Lurah kok gaweane mung ngitung BLT tok. Umpamane. Wonge ya teko. Ya ning dhuwur panggung. Ya kancane Supriyono. Supri wis bisik-bisik karo kancane. Salah ngundang kiai. Ya ora apa-apa Pri, wong urunanmu mung titik kok Pri. Mila ditata. Kalau kemudian dikatakan fasadul bilad bi fasadil umara wa fasadul umara bi fasadil ulama. Ini mafhum mukhalafahnya sebenarnya apa? Supaya negarane apik niku kudu dipimpin karo wong apik. Mila wong apik kaya Gus Alam niki kudu nyalek. Lah mboten nyalek, isine caleg wong bosok kabeh. Nggih napa mboten? Dipiye-piye Gus Alam niku mesti wong apik, lak jenengan ora nyawang Gus Alam minimal nyawang Abah. Lak jenengan ngrasani Gus Alam tasik pareng, tapi lak ngrasani Mbah Dim mesti kualat. Modar aku, ayo kowe. Ayo. Dadi lan jenengan ngrasani Gus Alam, wis mungkin sih iso dimakfu. Tapi lah ngrasani almarhum Abah Dimyati, ya mesti ra bakal selamat. Nah, mila saya selalu mengatakan begini, kalau orang mengatakan orang baik nggak usah ikut politik, itu sebenarnya juga salah, Pak. Sama halnya saya bilang, kalau Anda punya medsos, ada kebaikan tolong diposting. Karena kalau orang baik tidak mau posting kebaikan, maka media sosial isinya, kontennya semuanya dosa dan kemaksiatan. Jangan biarkan maksiat itu menjadi FPI, FYP kok FPI gitu loh. Ning TikTok jenenge apa? FYP to niku. FYP. Pola Supriyono ora paham. Lah wis tuwa ngene iki duwene mung Facebook. Supriyono nganggo TikTok yo ora pantes. Masa rupa kaya ngono goyang pargoy, ya ora apa. Ternyata memang klasifikasi Facebook, Instagram sama TikTok niku Gus, itu perbedaan di kelompok umur. Jadi kalau TikTok itu paling banyak digunakan oleh generasi Z, Gen Z, sama sebagian kelompok milenial. Milenial naik ke Gen Z itu biasanya Instagram lah, generasi Y ke atas itu biasanya Facebook. Makanya saya sering cerita, saya punya jamaah janda usia 60 tahun bundit duwe Facebook, jam 11 bengi update status jadi imamku. Langsung kula jawab wonten mbah, langsung kula jawab wonten mbah. Sinten Gus? Israel aku. Nanti sebentar lagi saya juga mau update di thread. Sekarang ada lagi namanya thread kayak Twitter. Saya sebentar lagi mau update apa? Pengajian rono kipas angine, akar pengon.
Kan aku sumuk. Supri, kipas angin, Pri. Orang ngajar kok Supri. Sallu ala Nabi Muhammad. Oh ya goblok kok Supri. Masang kipas angin kok kualik lho. Pri. Serong didik Pri. Rene lo Pri. Ya caranya digoyang-goyang ini Pri, ora rene kabeh. Iki kontal kabeh goblok. Ngono lho. Ngene lho Pri. Nah. Digoyang-goyange Pri. Ora iso. Ya rada mundur didik Pri, ben ra kena goyang-goyang iki Pri. Munjuk Gus Salam kopi. Bismillah. Di dunia ini hanya dua hal yang bisa membuat saya satu kopi, dua istri. Iya. Supri nambahi telu purel. Nah, maka nyuwun sewu, kalau melihat kerangka dasar Indonesia itu merdeka, saya memahami betapa orang-orang dahulu, para pahlawan dan founding fathers, itu orang-orang yang istimewa. Mereka walaupun hidup di zaman kolonial, tetapi memiliki pandangan jauh ke depan. Maka saya katakan mereka itu adalah para pemimpin yang visioner. Contoh kecil umpamanya, dalam masalah kemerdekaan, kita bisa melihat di dalam Undang-Undang Dasar 1945. Di situ disebutkan atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Ini menunjukkan apa? Para pendiri bangsa itu tidak hanya orang yang gigih di dalam berjuang, tapi bisa kita lihat dalam dua hal. Yang pertama mereka berilmu, yang kedua mereka berirman. Satu berilmu, dua beriman. Sehingga ketika Allah sampaikan yarfa'illahu ladina amanu minkum walladina utul ilma darajat, Allah akan mengangkat derajat itu dua orang. Satu orang berilman, dua orang berilmu. Itu ditunjukkan oleh Allah, dibuktikan oleh Allah dengan kemerdekaan bangsa ini. Artinya apa? Kemerdekaan bangsa ini karena Allah melihat para pendiri bangsa kita, satu punya iman, dua punya ilmu pengetahuan, maka bahasanya sistematis. Coba warga Ngampel Wetan yang apal Undang-Undang Dasar 1945 ngacung, maju tak kasih uang 300.000. Undang-Undang Dasar 1945 pembukaan. Siapa yang hafal? Supriyono hafal? Ora mungkin. SD cuti kok. Ibu bapak yang saya muliakan, iki sone digawe empuk titik isora, mau dienggo mbak empuk tak nggo atos. Tukang sone di tukang sone. Sonmu atos, Cuk. Dibenerke le, dibenerke. Apa diwalek le? Aku ngeson kowe ngaji ning kene. Kita doakan sonnya jadi son yang paling besar. Sa RT.
Para pendiri bangsa, mereka berilmu. Coba kita lihat, mampu merumuskan rumusan Pancasila yang luar biasa. Ini menunjukkan bahwa para pendiri bangsa adalah orang-orang cerdas, wong pinter. Tidak hanya dalam segi kosakata dan tata bahasa, tetapi dari segi makna, filosofi dan hakikatnya. Bagaimana Pancasila sampai hari ini masih terbukti sebagai ideologi yang paling pas untuk Indonesia. Sila ketika disebutkan persatuan Indonesia, di situ kita bisa melihat bagaimana kesaktian Pancasila. Indonesia yang terdiri dari 17.000 pulau, 1.700 suku bangsa, 739 bahasa, ada 6 agama. Sampai hari ini Indonesia menjadi negara yang rukun. Ada perbedaan kecil lumrah, karena memang gak ada orang yang jalan tanpa kesandung. Sama halnya saya dulu ditanya, Gus, kenapa kalau ada pesantren kadang-kadang di sekitarnya banyak maksiat? Saya bilang, semakin besar sumurnya, semakin besar pecerennya. Semakin besar kamar mandinya, maka semakin besar buangannya. Sama halnya, perjalanan 78 tahun kita diuji dengan berbagai macam hal. Contoh yang tadi saya sampaikan soal persatuan, Indonesia sudah teruji. Soal keagamaan, kita dulu diuji bagaimana NU dan Muhammadiyah selalu dibanding-bandingkan, bahkan berhadap-hadapan. Sehingga ada politik identitas. Apa politiknya? Kalau kunut itu NU, tidak kunut itu Muhammadiyah. Saya sebenarnya bertanya dengan sangat sederhana. Sejak kapan NU dan kunut itu menjadi, nyuwun sewu, sejak kapan kunut dan tidak kunut itu menjadi identitas NU dan Muhammadiyah? Padahal itu adalah pendapatnya imam madhab. Imam Syafi'i dan Maliki menggunakan kunut, Hambali dan Hanafi tidak menggunakan kunut. Jadi bukan NU dan Muhammadiyah bedanya di kunut, itu bukan. Tapi dengan mulus kita bisa melewatinya. Saat dulu kita bertengkar gara-gara kunut, tapi hari ini orang ngampel wetan sudah tidak ada yang bertengkar gara-gara kunut. Kenapa? Karena baik orang NU maupun Muhammadiyah di ngampel wetan sudah jarang yang sholat subuh. Supriyono subuhane jam 7, usolline tambahi, usolli fardhu subahi kawanan lillahi ta'ala. Kita diuji oleh Allah dengan perbedaan NU dan Muhammadiyah soal bilangan sholat taraweh. Yang 20 merasa paling benar, yang 8 merasa paling benar. Padahal 20 benar, 8 benar. Tidak taraweh juga benar, wong itu sunnah. Siapa imamnya yang tidak taraweh? Supriyono. Mudar aku beri. Kacamatanya tinggal meneh. Malah kayak tukang pijet, pri. Makanya saya itu gawe siir Gus Salam soal kerukunan NU dan Muhammadiyah. Ada NU, ada Muhammadiyah, ada Muslimat, ada Aisyah, ada Aisyah. Semua akur jaga ukhuwah, Indonesia makmur, rakyatnya berkah. Amin. Semua akur jaga ukhuwah, Indonesia makmur, rakyatnya berkah. Salatullah ala taha rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, salatullah salamullah
ala yasin habibillah. Solawate mandek musike nembe muni. Ketok bocah musik ora disangoni, ora disangoni. Tuku roti dikei pare, cah musik ra disangoni mergo panitiane kere. Bapak NU Ibu Mus, Kakang Ansor Adek Fatayat, tahlilane saben malam, mulai tahlilan padha nggawa rahmat yu berkat sing dipikir nganti rupane Supriyono kaya besek. Tahlilane saben malam, mulai tahlilan padha nggawa salatullah salam. Orang ngono kuwi. Iki pengajian orang dangdutan goblok. Melodine wae tambah ketipung titik. Kuwi orjenan kok. Melodi wae. Apa diwale aku nyekel piano kowe ngaji ning kene. Ya padha-padha ra isone. Iki sono wis ngangung-ngangung. Sone iki ditoto sing apik, larung dibayar karo panitiane tak bayare wae ra apa-apa. Kan aku kiai sugih. Kan aku kancane Gus Salam. Kan aku kiai ini Prabowo. Tak bayar santai wae. Oh ngaku lah ngaji ning Jakarta larang ning Ngampel Wetan murah dinyang. Sing ngenyang sapa ya cah iki gitu. Marane pondok Gus amplope tipis, kula kere ketok aku. Wong rupamu kaya kotak infak kok aku. Ayo sing bener sone kuwi. Ndi to cah son ki? Mun lek makan ngeson ki ngaji nguyuh cewek ngono lho. Nguyuh ora cewek. Supriyono ki asine putih mbiyen. Ning gara-gara nguyuh ning isor tiang listrik. Ora cewek ditutul-tutul ke tiang listrik, ndelalah nyetrum ter lah. Dadine ireng ngene iki. Kok geting aku. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ini men ketok sadu flashnya duripke semuanya diangkat. Sing ngangkat flash kancane Gus Miftah, sing ora ngangkat kancane Supriyono. Semuanya diangkat supaya Ngampel Wetan lebih meriah. Kita sampaikan salam kita kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo semuanya diangkat, sing dhuwur, sing dhuwur, sing dhuwur. Sing ra duwe HP tangane dongake. Sing ora duwe HP cangkeme merenges. Men ketok padang kabeh. Semuanya diangkat. Mereka pun Gus, mereka pun Gus. Ngulon, ngulon. Nanti digoyang ke ngulon dulu ya. Semuanya diangkat sing dhuwur. Ayo. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Rasulillah. Salatullah
salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. yen wis mati bondo ra melu bojo ayu wis ana sing nemu sing ning kubur rasane lara anak bojo ra tau ndonga sing ning kubur padha tangisan anak bojo rebutan warisan. Salatullah salamullah ayo drame tambahi Rasulillah Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. bocah cilik diwulang ngaji sesuk yen gedhe dadi kiai amin. Urip pisan aja mung dolanan ayo sregep nderek pengajian. Urip pisan aja mung dolanan ayo sregep nderek sholawatan. Salatullah bersolawat Gus Alamuddin untuk Indonesia. Mari ngaji dan bersolawat Gus Alamuddin untuk Indonesia. Salatullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Tak dongake, Bro. Lah piye-piye iki kula mbiyen ben duwe masalah. Kula sing bolani kula niku Mbah Dim. Mila kula sampai mati ya kula diutang budi kalih Mbah Dim. Kula di ceramah ning gereja dihujat wong sak Indonesia sing belani Mbah Dim. Miftah kafir, hurra apa sahadat meneh aku. Malah iki santai slow ngelos wae. Los dol matamu iki los dol. Ya ora dol, Bro. Lah ya lah Pak Lurah Gus Alam dadi DPL ya seneng to Lurah? Seneng. Pokoke sapa Lurah jenenge? Lurah Abdul Malik, pokoke kuwi aku pokoke. Undang-undange Lurah Abdul Malik, kaduse Supriyono. DPR-e Gus Alam. Presidene Prabowo. Sallu ala Nabi Muhammad. Kiai ini ya Gus Miftah. Tapi tahun ngarep rasa ngundang meneh wae. Semurah ditawar. Ngampel wetan ngundang Gus Miftah. Lurah Abdul Malik
lumayan gagah ana gajah adus ning beli najan gagah manuke. Ora percaya? Ayo disepil. Ayo. Oh, ana bojone Bulurah iki. Oh, iki bojone. Cie. Jene Bulurah, betul Gus. Oh, ngene. Yes. Supriyono ngelirik bojone, ora Pri. Dolan ning sawah dus ning kali, kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, akeh rondo sing njaluk di. Tapi Gus Miftah ora sing wani jenenge Supri. Sabar Pri, ana sing jomblo ra iki? Kata? Santai le. Kamu boleh menyebut namanya di dalam doamu. Tapi kamu tidak boleh kecewa kalau dia bukan takdirmu. Cawe itu yang ngono lagi. Lelaki yang menangis karena wanita, mungkin dia tulus mencintai wanita. Lelaki yang menangis karenamu, mungkin dia benar tulus mencintaimu. Tetapi lelaki yang menangis karena dosa, dia adalah imam terbaik untukmu. Kowe malah nangis, kowe ngono, lah kesana cawe itu. Kalau kamu yakin jodohmu diatur oleh Tuhanmu, jangan pernah tumpahkan air matamu di hadapan wanitamu. Sorry, ngono. Cinta ditolak. Kok cinta ditolak, Supriyono bertindak. Kowe malah nangis. Tuku bawang kleru mrica wis kebacut, sayang mung dianggep kanca. Semarang kaline butek sing disayang matane. Ngono Pri. Sallu ala Nabi Muhammad. Tuku gorengan kleru ingko, Pak Bayan jenenge Supriyono, mangan wingko campur gorengan, Supriyono ora urunan. Alhamdulillah. Wong iki lho ipet-ipet tiket mau saiki. Oh panas. Sallu ala Nabi Muhammad. Nah, maka kalau kita lihat para pendiri bangsa yang seperti itu luar biasanya, visioner dengan segala gagasannya. Tugas kita setelah 78 tahun kemerdekaan tidaklah mudah. 78 tahun kemerdekaan tidaklah gampang. Maka kita harus mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif, hal-hal yang istimewa. Maka jangan sampai para pendiri bangsa kecewa dengan kita. Bu, bagaimana cara mengisi kemerdekaan? Tentunya dengan hal-hal yang positif, menjadi yang terbaik di posisi masing-masing.
Gus Alam dadi DPR, ya dadi DPR sing apik. Amin. Camate teko ora iki camate? Ora? Oh, alhamdulillah. Ora urun ya ana. Lurahe ya dadi lurah sing apik. Lurah sing apik niku tolak ukure masyarakat mung loro, siji BLT, loro dana desa. Niku tak mawon. Pokoknya dua hal itu beres, insya Allah lurahnya selamat. Amin. Soalnya sanggon-gon lurah niku mlebu penjara mergo nguntal dana desa, dicurigai masyarakat mergo BLT. Malik tak kandani wilik. Lah Malik iki jane apik, tapi provokasine Supriyono. HP-ne keras ae dolanan HP wae pri. Malah update WA status kiai ini kentir, kurang ajar kok. Awas lo bri. Fastabikul khairat, ayat yang sering kita baca. Berlomba-lomba dalam kebaikan. Tidak menuntut kita memperebutkan satu posisi diperebutkan oleh banyak orang. Tetapi berlomba-lomba dalam artian apa? Menjadi yang terbaik di posisi masing-masing. Mila napa lah ana kepanitiaan, ana ketua, sekretaris, bendara, seksi-seksi. Setiap posisi menuntut kita menjadi yang terbaik. Lurah dadi lurah sing apik. Ana BLT didom sesuai peruntukannya. Tapi wong ngampel wetan ki jan gateli. BLT untuk orang miskin. Duwe mobil yo ngaku miskin. Betul? Duwe wedhus sak kandang yo ngaku miskin. Gelange gede-gede yo ngaku miskin. Wonge yo teko. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe ireng insyaallah. Luweh parah. Apa nih? Lumayan. Oh, moto codot ini. Oh, kamu suka sama mbaknya itu ya. Nama kamu siapa? Adam. Kayak sapa? Hawa matane Hawa, ora percaya aku. Jenengmu sapa? Tak jodoh ke? Siapa? Adam. Mbak sapa jenenge? Elsa. Tapi kalau saya lihat Adam dan Elsa ini beda pemikiran. Adam mikir Elsa, Elsa mikir aku. Ya, sorry Adam. Santai Dam. Kalau jodoh pasti ketemu. Kalau tidak jodoh pasti bertamu. Tapi kalau saya lihat Elsa dan Adam ini seperti Indomaret dan Alfamaret. Berdekatan sih, tapi nggak pernah jadian. Yeah. Ya Dam, tak kayak jeruk kowe mesake. Kamu bilang sama Elsa, Elsa, kamu tahu nggak bedanya jeruk sama kamu? Jeruk mengandung vitamin C. Elsa mengandung anaknya Pak Supriyono. Lah. Si Elsa langsung harusnya kamu bilang sama si Elsa, non mati ketemu bak saja dibaca iklab. Masa aku ketemu kamu tidak ijab? Liya ngono. Langsung Dam. Insya Allah langsung ditolak. Menjadi duko terbaik. Rakyat juga sama. Saya itu memahami ngeten Gus Lam. Kalau saya salah tolong diluruskan. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa itu termasuk ta'awun itu apa? Saling mendoakan antara rakyat dengan pemimpinnya. Itu ta'awun bil qulub. Rakyat ndongake pemimpine, pemimpine ndongake rakyate. Dadilah jenengan ki milih Gus Alam, milih Pak Malik, milih Supriyono, wani milih, wani nagih. Dan wani jogo. Kita itu berani milih lurah, berani milih DPR, ojo acuh. Ayo diawasi bareng-bareng.
Piye carane DPR jumeneng nata jumeneng rasa, lurahe kaya lurah Semar Badra Naya. Lah cara wayang niki kira-kira Gus Miftah kaya sapa ya? Wis kaya Kresna lah. Lah Gus Alam iki kaya Setyaki. Lah Pak Lurah iki ketoke kaya Bole Dawa. Baladewa kok Bole Dawa. Lah Supriyono ya Sengkuni. Ya wis aja Sengkuni mesake. Ora Gatotkaca ora. Supriyono ya pasti ya kaya Buta Cakil. Satu-satunya tokoh wayang yang tidak pernah nyusu kepada mboknya itu Buta Cakil. Soalnya piye cangkeme ngene, nyusu teneh entek susune mbokne ae ta. Kenapa Buta Cakil cangkeme seperti itu? Karena dulu belum ada behel, belum ada kawat gigi. Maka mbak-mbak yang pakai kawat gigi, saya curiga jangan-jangan cangkeme kaya Buta Cakil. Ayo bojo kula Gus, ngomong kali kula ngaten, Beb. Kula badhe matur, apa sae? Ngono ta? Masa ya syaitonir rajim mana. Angsal mboten kula ngagem kawat gigi. Ra entuk aku ngono. Lah napa bahaya? Kowe lak nganti nganggo kawat gigi, tak cipok nyantol cangkemku aku ngono. Aku zizik aku ngono. Pantesan kawat jemuran yang pondok Gus Salam ki ilang terus. Dicolongi Gus, nggih ngamati untu. Kalau dulu itu otot kawat, bolong besi. Oh, lah saiki ora, gigi kawat untuk selfie. Iya. Dajal kowe pri nganggo kawat gigi cangkemmu ki lah. Cangkem kok dibendrati to, pri. Jadi bentuk ta'awun niku rakyat ngawal pemimpinnya karo donga. Umpamane, ya Allah, lindungilah Pak Jokowi, Al-Fatihah. Lah pemimpin, kuwi berkahi rakyatnya ya karo dongane. Nggo rakyatku, Al-Fatihah. Minimal Pak Lurah, nggo wargaku, ngampel wetan, Al-Fatihah. Kita tuh lupa, Pak. Maka saya bilang, salah satu keunggulan pondok pesantren dibandingkan perguruan tinggi itu apa? Tiap malam kiai itu minimal kirim Fatihah doa untuk para santri. Tapi jarang rektor yang kirim Fatihah dan doa untuk para mahasiswa. Wis ra mungkin. Mungkin apa mboten? Lah kaya Gus Alam, dados gantine Abah Dim. Kuwi minimal sekali wis minimal nggo seluruh santriku Al-Fatihah mesti. Tapi rektor nyuwun sewu, urung mesti ndongake mahasiswane. Guru pondok niku dibayar tetep mulang. Dosen ra dibayar mogok mulang. Ayo. Nggih mboten? Mila hebate pesantren iku teng mriku niku, Pak. Jangan menyepelekan pesantren. Kalau kamu tanya santri iso dadi apa? Salah. Santri iso dadi DPR, Gus Alam. Santri iso dadi wakil gubernur, Gus Yasin. Santri gubernur, Bu Khofifah. Santri menteri, Gus Salim. Santri jadi anggota wakil ketua DPR MPR, Gus Muhaimin. Santri jadi presiden, Gus Dur. Santri wakil presiden, Kiai Ma'ruf. Santri iso dadi kiai viral. Sapa? Terima kasih. Ya Allah. Ya rano kata terlambat pri. Supriyono moro-moro nyantri ya ora apa-apa. Nek lak seumur Supriyono bukan santri tapi sontrot. Siapa ngerti 2 tahun kemudian saya ngisi pengajian gantian Pak Supri ya. Begitu mau ngaji, acara selanjutnya pengajian akan disampaikan oleh sahibul fadilah wal karamah wal maksiyah. Almarhum Supriyono. Wani mudun ya santet kok. Nah, maka Bapak Ibu kalau kita melihat dalam Al-Quran ada beberapa kategori orang-orang yang dicintai oleh Allah. Tapi yang paling pokok ternyata yang paling dicintai oleh Allah itu wong apik. Maka supaya baik dan membaikkan itu syarat utamanya kudu saling mendoakan. Ingat, doaul mar'i li akhihi
kadu'aihi li nafsihi. Doa seseorang kepada sahabatnya sama halnya dia mendoakan dirinya sendiri. Kula ndongake Pak Lurah apik, balik teng kula. Maka saya selalu mendoakan Gus Alam nikah lagi. Berarti padha karo ndongake kula dhewe. Muga-muga bojoku ora nonton ya Allah. Amin ya Allah. Nonton modar wae Pak ngono. Halah, sak alim-alime Gus Alam diketak bojone goblok dadak tak kandhani. Aku heeh. Apa meneh Supriyono? Halah wis. Tadi delok saka rupane ya Supriyono tetep kalah karo sing wedok. Bojone iki sing ndi to Supriyono iki? Tak pikir sing iki, ya Allah, kok tuwa men aku mau ngono. Lah bojone sing iki apa Supriyono ra modar dhisik. Mula sing mburi kae to. Luput pri. Du'aul mar'i li akhihi ka du'aihi li nafsihi. Itu silatul qulub. Kalau silaturahmi dituntut untuk bisa bertatap muka, tapi kalau silatul qulub minimal nyambung dengan doa. Itu cara mengisi kemerdekaan kita bau membau gotong royong sesama anak bangsa, Pak. Kan kula sering matur, silaturahmi kita dengan Allah wujudnya apa? Salat. Silaturahmi kita dengan Rasulullah, sholawat. Silaturahmi kita sesama umat, doa. Silaturahmi sesama anak bangsa, Pancasila. Supriyono apal Pancasila apa ora, Pri? Ini Pri tak kayak duit, Pri, apal Pancasila, Pri. Pilih mike, kita tes. Dadi bayan rasa Pancasila keklek gulune. Kene Nduk, Mbak MC kasih mic-nya Mas Supriyono. Ndongono si a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Cek di Supriyono umurmu piro, Pri? 41. 41. Kok remu tua banget ngono, Pri? Umurku wingi tanggal 5 Agustus 42. Oh, kowe pasti juga tua raimu, Pri. Dadi dukuh pirang tahun, Pri? Dadi bayan pirang tahun? Nembe kali 12 tahun. 12 tahun. Oh, bayan ki sak umur hidup toh? Nggih sampai usia 60 tahun, Gus. Wah, sak modare berarti, Pri. Amin. Anakmu piro, Pri? Alhamdulillah peng kalih tapi 3, Gus. Peng kalih tapi 3 iki momen dasku ya, Gun. Iki maksudnya piye iki? Sing pertama niku kembar. Oh, pertama kembar. Terus kedua? Sing ketiga niku. Oke, tak dongake mulai pengajian moga-moga bojomu meteng meneh. Amin. Malih, Gus. Kembar 15. Ya, Pri, mimpin Pancasila, Pri, sampe nimbane, Pri. Dukuh rapal Pancasila, enak ki kok. Ayo, Pri. Pancasila. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmah kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Merdeka! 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 Sing ngomong merdeka iki sapa? Sangune, Gus. Ya. Pertanyaannya bukan itu, Pri. Burung Garuda ke lanang apa wedok? Supe. Nah, lanang kan burung goblok. J. Iyalah, Pri, jelek duit. Alhamdulillah rezeki anak soleh. Santai wae ya, Kiai sugih kok. Pak Lurah ampun sah anu nggih, Mary.
Alhamdulillah, barakallah, ya Allah. Tak kayak 5 juta dalam bentuk kertas. Anakmu piro? 3. Lho ya 300. Ten pondok niku sing kembare. Sing takon sapa? Kula. Aku ora takon kok. Ya sak sisi 100 300 wis. Alhamdulillah, ya Allah. Alhamdulillah Gus. Kowe nggih ngeslot tak ajar kowe. Nggih. Malah ngeslot. Kowe lak biasane diwenehi dhuwit nek ditabung apa dicelengi? Dicelengi Gus. Goblok ditabung. Makanya ada bayi tabung, nggak ada bayi celeng. Makasih ya, Pri. Nggih. Suke duitnya anyar. Salim Gus. Wah, aku mulai 100 ping 7 ya aku. Alhamdulillah rezeki. Ya Allah, Pri. Halah, Bu, Allah. Tapi saya sepakat, Mbak. Keuangan rumah tangga itu harus dipegang oleh istri. Betul? Kenapa? Karena kalau dipegang oleh suami berpotensi untuk membahagiakan istri lainnya. Nah, lara percaya takono Pak Lurah. Ya Allah, ya lurahnya tak kayak jimat ben ra korupsi. Disimpan Pak Lurah nggih jimat Pak Lurah. Nah, Pak Lurah nggih jimat. Men ra korupsi dana desa. Nah, Pak Lurah. Nah, Pak Lurah. Ya. Kowe njaluk ngenteni aku dadi presiden. Elsa mau? Yes. Aku nggak mau ngasih kamu uang, tapi maunya nafkahi. Iya, tos bro. Malah aku mau. Aku yang takut. Gue bocah musik sangoni rong. Urong? Ya musik tak kei mesake. Kiai sugih kok. Ya cah musik. Cah piro kuwi? Cah piro? Cah piro cah musik? 6 ya rene. Siji wae sing maju. Cah 6 ya, 100 berarti 600. Siji. Loro. Telu. Papat. 5. 6 wis kana. MC ini dereng, nya MC ini rene. Jan, sugih kiai ini Prabowo. Nya Mbak nya sebagai mas kawin ya. Langsung dong. Sallu ala Nabi Muhammad. Katanya kayak sing sregep bagi duit mengaku ya. Kalau kelingan biyen ceritane Abah niku. Abah niku sak derenge sedo ndolani nyowani warung-warung sekitar pondok niku. Nangkleti santri Al-Fadlu wal Fadilah sing diutang sapa. Niku dibayari kabeh kali Abah Dim. Jadi Abah niku ra rido seolah-olah ninggalke santri duwe utang. Beda ora awakmu mati malah ninggal utang. Kula niku angsal crita niki malah mboten saking Gus Alam. Angsal crita saderenge sedo niku ciri-cirine Abah badhe sedo niku siji, takon malam Jumate kapan. Sampai sebulan saderenge sedo nggih Gus. Wis takon malam Jumate kapan. Dadi awake dhewe niki beruntung dadi wong Kendal niku. Duwe guru sekelas wali. Mboten sekelas encen wali ngoten. Arepe sedo mawon pun ngerti lah ajeng ditimbali kali Gusti Allah malam Jumat. Wong kula niku janjian kali Gus Alam. Sesuk aja ketemu Abah dina Jumat sore. Jumat sore. Lah, kula ngaji teng Pantura. Jam 1 bengi kula angsal kabar, jam 1:30 niku. Si Abah sedo. Mila kula langsung mangkat. Mila sing ngancani Gus Alam milih lokasi makam niku kula. Kula ukur kali Gus Alam termasuk sing mulai nggali nduduk kuburan niku kula.
Lah kula krungu cerita abah niku sadurunge sedo warung-warung sekitar pondok niku diparani kabeh. Takoni santriku ndek utang apa ora? Wonten Mbah, sinten jenenge? Supriyono. Ngono. Wah, ya kabeh. Mila aku ya menehi 300.000 dalam rangka nggih bayar utang barang nggih molas. Semoga-moga yuhsarul mar'u ma'aman ahabba. Seseorang itu akan dikumpulkan oleh Allah dari kiamat bersama orang-orang yang dicintainya. Insya Allah awake dhewe muhibine Abah Tim sesuk ning Padang Masar gandul kali Abah Tim. Amin Allahumma amin. Dan saya sarankan untuk Supriyono segera menyusul Abah secepatnya. Tapi saya meyakini Supriyono ini orang baik, betul? Maka saya berwasiat, tolong Supriyono jangan dikubur sebelum mati. Nah, bentuk ta'awun itu saling mendoakan. Karena apa? Lah rakyat gelem dongake pemimpinnya gelem dongake rakyate. Itu menunjukkan bahwa antara pemimpin dengan rakyat itu akur. Padahal napa? Syarat supaya pikantuk rahmate Gusti Allah niku kudu apik. Rahmate Gusti Allah niku paling cedhak karo wong apik. Lah wong apik niku iso didelok sangka tanda-tanda zahire wong sing gelem rukun. Mila napa dingendikake? Innallaha yuhibbul muhsinin. Allah niku paling seneng karo wong apik. Lah wong lak wis dadi apik rahmate Gusti Allah niku nyedak. Inna rahmatallah qaribum minal muhsinin. Rahmate Allah niku paling cedhak karo wong apik. Mila lak jenengan pengen pikantuk rahmate Gusti Allah gampang dadi wong apik. Lak ngampel wetan, wargamu piro Pak Lurah? 35.000. Oh, apa 35.000? Tone Gus Salam ning kene tok dadi. 1035. Ya berarti lah 1035 iki wingi Pak Lurah nyalon lurah ya kira-kira entek 400 lah. Oh kurang gede ya 450 lah ngono ya. Ngerti aku. Lah Supriyono enggak keluar duit wong nyogok kok. Lah ngampel wetan niki pengen ngersake pikantuk rahmate Allah. Ya gampang dadi wong apik. Mila napa niku dipun ngendikaken walau anna ahlal qura amanu wattaqau la fatana alaihim barakati minas samai wal ard. Pengen mendapatkan keberkahan dari langit dan dari bumi gampang. Amanu wattaqau, iman takwa. Lah cara awake dhewe tiyang ngampel wetan niki dadi wong iman wong takwa niku kudune luwih gampang. Soale napa? Banyak orang-orang soleh di sekitar kita. Napa kira-kira Mbah Dim niku sedo bener-bener sedo ora? Wong wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya. Urip. Termasuk napa? Berkahe nggone awake dhewe niki mergo kathah kiai lan para wali. Ngono Pak Lurah. Mila la iso pranapa? Teng ploso niku kondang kabar berita Mbah Dim sakit sing nambani Gus Miftah. Sampai Yai Din ramanipun Pak D-nya Gus Kausar saderenge sedo niku telepon kula. Le, kowe ning ploso saiki. Nggih, Mbah, wonten dawuh. Wis rene penting. Kula sowan mriko. Kan ya didhawuhi cepet. Supri kaget. Halah. Body Rambo, hati Romeo. Body atletis, hati Teletubbies. Ngono kaget pri. Kula sowan kono. Begitu sowan niku sebulan sakderenge Yai Den niku sedo. Le, aku krungu kabar. Napa, Mbah? Jenenge awakmu nambani Mbah Dim ki ceritane kepiye? Lah kula cerita. Kula niku di WA kali Gus Alam. Telepon. Gus Alam niki telepon kula mau nangis. Napa Gus wonten dawuh? Abah niku pun sakit 14 hari. Lah Umi wau dawuh mbok Miftah kon sowan ning Kendal. Lah napa Gus kula matur? Soale Abah Dim niku bendinten nonton YouTube Gus Miftah. Kula ora percaya, Gus Alam ngirimi kula foto Abah Dim mirsani YouTube kula. Aku kadang-kadang aku jenenge yo isin lho.
Engko pas Abah Dim mirsani aku pas misuh kepiye aku ngono. Mergo didhawuhi kalih Gus Salam kalih Umi, kula sowan Al-Fadlu. Mangkat kula wis ra pikir panjang, jadwal kula cancel kabeh, semangkat sowan. Kula sowan Abah. Kula teng perjalanan Gus Salam matur kalih Abah. Bah, Gus Miftah badhe sowan mriki. Miftah sapa? Miftah YouTube. Abah itu setelah 14 hari tidak keluar kamar, gelem resik-resik kersa, kemudian pindah ke ruang tamu nggih Gus. Beliau pindah ke ruang tamu, Pak. Niki mumpung ana Gus Salam jenengan kula critani kabeh. Betapa saya itu mencintai Mbah Dim. Dugi ruang tamu kula dugi. Abah niku nyuwun sewu, jam 5 saya nyampe Al-Fadlu. Mriki dipijeti, sukune dipijeti, tangane sing mijeti Abah niku wong gangsal mawon wonten. Kula sowan niku kula ngemelu brebes milih. Abah niku pewanase ramu. Soale mboten kersa dahar, mboten kersa teng rumah sakit, mboten kersa ngunjuk obat selama 14 hari. Kula nangis 40 lebih niku panase. Kula melu mijet ini. Adzan maghrib. Ndelala pas kula poso Daud. Kula niku lak sregep poso Daud. Sedina poso, sedina mboten. Termasuk wingi Supri bulan Ramadan yo Daud. Maghrib, Gus Salam nih kali Umi dawuh, buka riyen Gus. Kula matur, Bah, kula purun buka, lah Abah kersa dahar. Akhirnya Abah niku kersa ngunjuk degan. Mergane Abah lak pirsa. Sing membudayakan kiai disuguh degan niku lak kula. Soalnya saderenge niku nyuwun sewu kula ndelokke suguhane kiai niku mboten mentolo Pak Lurah. Suguhane Sprite, Coca-Cola, Fanta niku lak numpuk gula niku. Soft drink niku mboten apik, luwih apik soft tech. Mila kiai-kiai niku kuwata sing kena penyakit gula, stroke, macam-macam. Soalnya kisi tunjuk gula, maka saya membudayakan degan. Abah Dim niku kersa ngunjuk degan. Ndelala pas buka niku Umi niku nyuguh kula es buah. Abah nggih kersa dahar es buah. Jam 7 kula salat jamak takhir teng kamare Abah. 7:30 kula sowan melih. Panasnya Abah itu langsung turun guys. Sing wawone 40 lebih Mbah Dim niku langsung adem. Kula melu mijet ini ya. Kalau mijeti adem. Langsung Abah niku yang sudah sekian hari mboten dawuh mboten ngendikan, mulai cerita zaman ngaji teng Kiai Fadoli Senori Tuban. Satu kalimat dirangkai niku dibolan baleni marrotan ba'da marrah, berulang kali. Zaman aku mbiyen ngaji ngene Mbah Senori Fadoli, Mbah Fadoli Senori. Kalimat niku diulangi berulang kali. Akhirnya jam 8 beliau ngendikan lancar, kula pamit mulih. Sampai tiba sedone Abah niku belas mboten sakit. Bahkan saat derenge sakit niku dahar sing dadi kelangenane Abah. Dahar napa Gus? Udang. Dahar udang. Lah cerita niku dikrungokke kali tiang-tiang ploso mriku pianten ploso Mbah Yaidin, Yaidah, Bapak Gus Kausar. Langsung, kowe ampuh men lek iso nambani Mbah Dim jerene. Lah, maksud kula napa? Uang niku lak wis seneng, atine seneng, wis dadi obat. Mila nyuwun sewu, hati yang senang adalah obat. Apa meneh awakmu lak seneng karo wong alim lho, karo wong saleh. Mila kula pesen, senajan to Abah niku mun mboten wonten, sampun sumare, sampun marak sowan, ayo Pondok Al-Fadlu dijaga bareng-bareng, Gus Alam dijaga bareng-bareng. Jenengan dadekke Gus Alam dadi anggota DPR, monggo. Tapi keberlangsungane kudu dijaga supaya Gus Alam jumeneng nata jumeneng, rasa dikawal bareng. Pak Lurah yang ngono, kowe tanggung jawab karo wargamu, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kabeh ana pertanggungjawabane. Itulah cara mengisi kemerdekaan yang paling elegan. Ingat Pak Lurah, lebih baik tanganmu kotor tapi hasilnya bersih daripada tanganmu bersih hasilnya kotor. Supriyono, rungokno kupingmu. Puas aku bengi iki ngaji, inilah. Oleh musuh jenenge Supriyono. Ya Allah, ya Allah. Nah, maksud saya apa? Gak ada orang yang kemudian terlahir tidak punya kelebihan sama sekali. Sehingga apa? Mengisi kemerdekaannya dengan penuh optimisme. Yakin. Gus, Indonesia terancam dengan bonus demografi. Diperkirakan tahun 2040 jumlah penduduk Indonesia itu hampir 300 juta. Ini bagi orang yang optimis. Ini peluang, bukan masalah.
Lamun gue Gus Alam pondok pesantren, semakin banyak orang senang karena potensi pasarnya semakin tinggi. Kaya kula ya seneng-seneng mawon, semakin banyak orang Islam, semakin oke sing ngundang ngaji. Tapi aku moh kon balik ning Ampel Wetan. Murah dinyang dirampok. Tapi ya karena aku cinta. Cinta kepada orang Ngampel Wetan. Cintaku padamu seperti air kencing di dalam kolam renang. Maksudnya apa? Wujudnya tidak nampak tapi hangatnya bisa dirasakan. Wah. Banser sangoni. Di bansere. Ya rene banser rene. Bud ditunjuk bud, di apa aku mau kayak iki wes iki. Wes iki ngalah karo propose hari ini. Kayak imik nduk Mbak MC. Semoga banjarnya berjodoh dengan Mbak MC-nya. Rene yo malah ning kono, ya Allah wetenge gedene ya Allah. Wong lanang lak wetenge gede biasane manuke cilik. Barokah Gus. Oh barokah. Wong manukku gedhe kok barokah kepiye? Jenenge sapa? Teguh. Teguh pendirian. Udah punya istri? Alhamdulillah sudah. Jadi provos berapa tahun? Dari mulai awal ikut. Dari kok iki sone cilik banget toh, wonge gede kok cangkeme cilik. Kewik. Malah koyo Ipin. Sini go, gampang. Sebutkan 3 idolamu. Wow. 1. Mbah Hasim. Mbah Hasim. Bagus. Ngapa seneng Mbah Hasim? Pendiri NU. Bagus. 2. Gus Dur. Gus Dur. Wah. Jos. 3. Gus Miftah. Gus Miftah. Sapa meneh idolamu? Gus Salam. Sapa meneh? Ayah Ibu. Ayo Ibu. Sapa meneh? Prabowo. Bagus. Ben cair. Ben cair matamu ki ben cair. Yes, gitu kok kono. Jan cah banser guys. Akeh duitku. Ya wis mbuh pira iki PKB kono. Alhamdulillah. Itu ku rokok bocah-bocah. Insyaallah. Ya, sungkem Gus Salam. Sungkem Elsa. Alah, aku ngaji 2 jam so bangkrut ning kene iki aku. Oh, untung Kiai sugih. Kiai ini sapa? Sapa sing ngomong? Nyontak jeruk. Elsa, ini ada anggur, ada apel. Kamu pilih anggur apa apel? Anggur. Itulah salahnya cewek. Memang anggur lebih mahal dibandingkan apel. Tapi seharusnya cewek lebih milih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena cewek suka diapelin, gak suka dianggurin. Iya. Codot. Nah, supaya rahmati Gusti Allah untuk Indonesia ini bisa wujud, ayo bareng-bareng dadi wong akur. La tadkhuluna jannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabbu. Sekali-kali kamu tidak akan masuk surga sehingga kamu beriman, dan kamu tidak bisa dikatakan beriman sehingga memiliki rasa cinta dan kasih sayang. Muga-muga tiang ngampel kabeh iso akur, rahmate Gusti Allah mudhun, lurahe slamet, bayane slamet, rakyate slamet. Amin Allahumma amin. Sampun jam 10:30 nggih. Saya harus segera meninggalkan tempat ini karena aku udah zizik lihat Supri. Mas Hasbi Rabbi bareng-bareng. Sallu ala Nabi Muhammad. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad Sallallahu la ilaha illallah
Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi rabbi jalallah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Barokah Agus Alam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma rzuqna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma rzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma rzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Pak Lurah dan semua panitia matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.